444. Dem add any. Okay. So, assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. M be ali bee kontoŋ na, moo moolu, ali too diimaalu, aniŋ ali be waatoo meŋ to, aniŋ ali be daa meŋ to. M be ali bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la, m be a fo la ali ye, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamaa Ala ye n so siimaayaa baa la, aniŋ jaati kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ suturoo, aniŋ tankoo, aniŋ labaŋ kuu ɲimmaa, aniŋ kandoo, aniŋ mantayaa beŋo. Ala kaatu, moo wo moo be daa wo daa, Alamaa Allah subhanahu wa taala ye i hamoo ke, Alamaa Ala ye kayiroo ke m bee ye, moo wo moo be daa wo daa, aniŋ m baadiŋ misilima toomaalu bee. N na video ɲiŋ a te jamfa la baake daanaka anyway. Waatoo te m bulu baake daanaka. M baadiŋ Gambia, Gambia la kuwo lemu doroŋ. Gambia la kuwo, a diyaamoo siyaata, a diyaamoolu maŋ tara laariŋ bulu kiliŋ na. I buka muu kuwolu mennu ye a loŋ ko i buka understand. But I'm very, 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 very sorry to say this. Ɲiŋ bee taata naata, I'm the Gambianoolu. I'm sorry to say this. I'm sorry to say this. Bari n na fahaamubaliyaa wo le mankita. N na fahaamubaliyaa, n ɲanta fahaamuroo ke la ɲaameŋ, wo le mankita. N na diyaamoo be dii la meŋ kaŋ, wo lemu be the UDP members and UDP supporters. Please, please, for the sake of the Almighty Allah, ali ɲiŋ saayi-saayi kalantaŋolu, ali a stop ka i toolu faŋo mention, sako ka i jiibee. Ali a stop ka i toolu mention, sako ka i jiibee faŋo. Because ali be relevant ne dii kaŋ i la, whilst they are very irrelevant. Oh, look, i ka ɲiŋ mansakundaa faŋo la desperation o loŋ ɲaameŋ, ko i be desperate liŋ ne. Ko mansakundaa la meŋ ye a loŋ ko they are very foolish. I ka a loŋ ɲaameŋ, ɲiŋ moo kalantaŋolu mennu ye a loŋ ko they are very irrelevant. Hani i be bankoolu mennu faŋo kaŋ, i bota bankoolu mennu kaŋ, i naata Gambia. wo bankoolu faŋolu kaŋ. Hani the certain domestic job faŋo be jee, moo le faŋo te wolu employ la faŋo, i ka wo dookuu siifaa dii wolu la. So Gambia mansakundaa ka wolu le welcome, a ka wolu le nakindi a faŋ na. Wolu le ka taa State House, i bi naa, they are dine and wine with president. They are very associated with the president. President ka wolu le kick, i ka taa i ka moolu neŋ, i be kuma kuntaŋolu fo la moolu ye, i be wuliyaa kumoolu fo la moolu ye. Moolu ka i la kuwolu muta, i ka a elevate. Come on. Fo atolu moo loŋ baŋ wo, ɲiŋ moo kalantaŋolu, ɲiŋ saayi-saayi kalantaŋolu? Atolu be relevant ne dii kaŋ ɲinnu la. Ali a stop ka itolu faŋo mention. Please, for the sake of the Almighty Allah, ali a stop ka itolu mention. I bi taa platformolu to, i be wuliyaalu fo la jee, i faŋolu ye a loŋ ko anybody with five common sense, i faŋo ka a loŋ ne ɲiŋ ka meŋ fo a ka wuliyaa le fo, a ka meŋ fo a maŋ sense make. But you are still, i ka tara a too mention kaŋ, i ka tara a lamoyi kaŋ. Gambia, bo fo ntolu te kuŋo ke la n faŋ na baŋ? Ntolu te kuŋo ke la n faŋ na baŋ? I ka mansakundaa faŋo la kuriyaa loŋ wolu to foloo to. I ye saayi-saayoo taa naŋ, i ye a bondi Amerika, i ko a ye naa. A ye naa, a be keebaalu taa la, a be i neŋ na. Ite faŋo a loŋ na a be wondi alifaalu le taa kaŋ, a be i neŋ kaŋ. No reason, reason te a bulu. He has a liberty to say whatever you want to say. Kayira ye i laa, kayira ye i tiɲaa. For the sake of the Almighty Allah, UDP members, m be ali daani na Ala kaŋ, aniŋ Ala kiilaa, ali a stop ka ɲiŋ moolu taa ka itolu taa ka i mention. Moolu mennu maŋ kummaayaa. Come on. Moolu mennu ye a loŋ i maŋ kummaayaa, just saayi-saayoolu le mu i ti doroŋ, comedianolu le mu i ti doroŋ, kuma kalantaŋ foolaalu le mu i ti doroŋ. They are not even relevant. People are still mentioning their name. Waati wo waati, kaari teŋ, kaari teŋ. Toolewo, boy, fo atolu maŋ toolewo loŋ baŋ? Toolewo kuluɲaa, moolu maŋ a loŋ baŋ? Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa. Daanaka a maŋ futa. Because I'm not going to mention his name. Nte daa kummaayaa baata le faŋo ka a too mention. Moo meŋ faŋo ye a loŋ ko hani misilimeyaa nooroo faŋo te a bala jaatoo faŋo bala. No disrespect. Hani misilimeyaa faŋo nooroo faŋo maŋ tara a bala jaatoo faŋo bala. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ misilimeyaa nooroo faŋo soto, a baloo bee be tompin tompindiŋ. I ka a miira moo meŋ ye a loŋ ko a dankata le. A dankata le. So people are keep still, moolu ka tara wo le too mention na waati wo waati all over the world, all over the place. I be a too mention na, i be relevant dii la a la. A be moolu la eldersolu neŋ na, mansakundaa be siiriŋ, i be a jiibee kaŋ. Niŋ mansakundaa ye a bula jee, Dukare, for the sake of the Almighty Allah, moo ka kana respond. Ali a stop puru ka a respond. Ali a stop puru ka a too mention ali la platformolu to. Please. Ɲiŋ moo nooriŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ misilimeyaa, they are very nasty. Misilimeyaa nooroo faŋo te i bala. They are not important. Ali ka tara wolu le too mention kaŋ Gambia. Billahi wallahi tallahi, i ka Gambia faŋo la bankoo la kuntaŋyaa loŋ ɲiŋ meŋ faŋo foloo, foloo, foloo la. I ka a loŋ meŋ faŋo foloo, foloo ko bankoo kunta a la. I ka a loŋ meŋ foloo, foloo la ko bankoo foota a la dignity la. I ka a loŋ daameŋ to faŋo foloo, foloo, foloo. Ɲiŋ moo siifaalu mennu ye a loŋ ko they are very irrelevant. I be bankoolu mennu faŋo kaŋ jaŋ West jaŋ. Hani there are certain domestic work faŋo be jee, ite wolu le faŋo sika la ka a dii i la. Soko, wolu le ka taa Gambia. They are dine and wine with president. I ka taa State House, a diyaata i ye ɲaameŋ freely. They have a liberty. President ka wolu le associate a faŋ na. Ka taa, no, no, no. Ko ate be re-elect ɲoo la ɲaameŋ, wolu le be ke la moolu ti mennu be a so la semboo la, wo moo siifaalu. I be bankoo la kalantaŋyaa loŋ na wo le faŋo foloo la. I be a loŋ na wo le la ko Gambia has lost his dignity, his integrity. Come on. So m be moolu daani na, stop, ali a stop ka a too mention, ali a stop ka a too elevate, ali a stop ka relevant dii a la. Please, for the sake of the Almighty Allah. I ka mansakundaa faŋo la desperation faŋo loŋ wo le foloo la. Ko de, i ye a loŋ n meeta a fo la le ko Adama Dalasi niŋ a la mansakundaa nooriŋo de, i be desperately ne, ali maŋ laa. N ko i be desperately ne. I ka pretend ne. They are just pretending. Ko itolu de haa, moolu le be i bulu, whilst moo te i bulu. dindiŋ kooma te i la. People love to understand this thing. Moo te i bulu, dindiŋ kooma te i la, i maŋ moo soto, i maŋ a loŋ i be ke la ɲaamiŋ, i be desperate liŋ, i be pretend kaŋ doroŋ. Feŋ maŋ tara i hamoo to fo furuboo tactic. Aduŋ ntolu, we will continue to scrutinize them. We will continue to be vigilant, because I know that Adama Dalasi niŋ a la mansakundaa, n ko niŋ Gambia la electionoo taata free and fair election, Adama cannot win the election in the Gambia. I can even swear to the Almighty Allah. Because moo te a bulu. Moo te a bulu. Aduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ a koyita mo 100%. Adama Dalasi niŋ a ye way soto, if he has an opportunity ka Gambia la election manipulate, he will do it. I have no doubt about that. So we have to continue to be vigilant. We have to continue to scrutinize them to the last minute. So Gambia, a diyaamoo siyaata, ali ŋa kunkeŋ faŋ na, ali ŋa n faŋ kummaayandi, ali ŋa stop ɲiŋ moo siifaalu ka itolu mention. Moolu mennu ye a loŋ ko Adama Dalasi la mansakundaa ka i bula. I ka taa i be Lawyer Ousainou Darboe neŋ na waati wo waati i be loo la platformoolu to. Moolu be itolu mention na. I ye a loŋ ɲiŋ bee, comme Gambia, I'm very sorry to say this. Ɲiŋ na fahambaliyaalu wo le maŋ kita. Na fahambaliyaalu, billahi wallahi tallahi, wo le maŋ kita. Niŋ a ye a tara nuŋ na fahamuroo ba, moo wo moo, anybody with five common sense. Moo maŋ ɲaŋ na tara la, moo wo moo maŋ ɲaŋ na loo la platformoo to, a ka Lawyer Ousainou Darboe le neŋ. A ka Lawyer Ousainou Darboe la image tarnish on behalf of Adama Barrow. A ka Adama Barrow because a ka wo le advocate, Adama Dalasi. A ka wo le advocate rather. A ka Adama Dalasi le advocate, a ka Lawyer Ousainou Darboe la image taa, a ka wo le tarnish. A ka Lawyer Ousainou Darboe le taa ka a neŋ on behalf of Adama Barrow. Anybody with five common sense, ite maŋ ɲaŋ na wo maarii taa la, i ko ka wo lamoyi. Because initial stage, Adama Dalasi le faŋo wulita. A be diyaamu la ko Lawyer Ousainou Darboe taa, ka a tentu, ka a la beteyaa fo. The man is a decent person. The man is a very level-headed person. Fo a maŋ deyi noo faŋo, a ko niŋ constitution ye a dii a la, ate be mansayaa taa la le, a sika a dii Lawyer Ousainou Darboe la. Because ate Lawyer Ousainou Darboe ye bataa meŋ ke Gambia bankoo kaŋ, Lawyer Ousainou Darboe ye katakuwo meŋ ke bankoo kaŋ, a ye meŋ bee ke Gambia bankoo kaŋ, aniŋ a la ŋaniya seneyaa niŋ a la kendeyaa. So nte, niŋ i ye a tara nuŋ moo wo moo ye a loŋ ko i la hakiloo ka taama, a ka dinka. Nte maŋ a miira moo ɲanta loo la, a ka Lawyer Ousainou Darboe le taa ka a la image tarnish, a ka Lawyer Ousainou Darboe le taa ka a neŋ, ka a too tiɲaa, ka tara castigate kaŋ, on behalf of Adama Barrow, ite ka wo maarii taa i ka a lamoyi. Bari ɲiŋ bee na fahambaliyaa, wo le ye ɲiŋ bee initiate. Gambianoolu, I'm very sorry to say this de. Bari ntolu Gambia, billahi wallahi tallahi, na fahambaliyaa, especially when it comes to politics, na fahambaliyaa manki baa, baa, baa. Aduŋ duniyaa saayiŋ a tambita wo la le. Duniyaa tambita wo la. Please, m be moolu daŋ na, m maŋ taa jamfa la baake video la jaŋ. Ali a stop ka ɲiŋ moo siifaalu toolu mention. Ali a stop ka ɲiŋ moo siifaalu taa ka tara i la kuwolu elevate kaŋ, ka relevant dii. They are very irrelevant. Baba, ka taa sii platformoolu, ka a fo ko kaari ko teŋ. A fo, moo faŋo ka wuliyaa fo, i faŋo ka a loŋ ne ko. A faŋo ka a loŋ a faŋ fee ko n ka wuliyaa le fo. I ye a loŋ wuliyaa te bo la ɲaama. Niŋ i ka wuliyaa fo, i ka wuliyaa fo. Niŋ a meeta ite faŋo ka a loŋ i faŋ fee le ko n ka meŋ fo wuliyaa le mu. And people still, moolu be a too mention i la platformoolu to. Moolu te kuŋo ke la i faŋ na baŋ? Moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ kummaayaa. Hani misilimeyaa nooroo faŋo te i baloo bala. I maŋ misilimeyaa nooroo faŋo soto. They are very nasty. Ali ka tara wolu le toolu mention ka ali ke kummaayandi. Haa? Gambia bankoo. Please, ali a ke Ala ye, ali a ke Allahu subhanahu wa ta'ala ye. Ali a ke Ala ye, subhanahu wa ta'ala. Ali a stop ka i toolu mention. Ali a stop ka i toolu mention for the sake of the Almighty Allah. Ali a baraka, m be n na video dandi la jaŋ ne wo. M maŋ waatoo soto baake wo. Please, ali wo ke, ali a stop ka i toolu mention ali la platformoolu to. Ali a stop ka relevant dii la. Please. Ali abaraka baake wo. Thank you very much wo. Ali abaraka, ali abaraka. Thank you very much. Thank you very much.